Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan Aglaysa. Iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adda anak iti nobyo, iso ni Marco. Makunak ang naragsak ti relasyon mi kini Marco. Ngam kalat ang nagbaliw ti amin, iti panagsubli ti best friend na a babae. Wano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Glyza, diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pasensyakan, no italang manan ang nakapag-date ta, Glyza. Okay laang, Marco. Saan mataparikot day ta kanyak? Maawatan ka. Tadamat nga rod trabaho. Agyaman ak no kasta, Glyza. Awang gayam. Ada outing mi kadagiti ka eskwela ak idi high school kami. Inton Sabado daytan. Kaya't ko kumatimapan, no okay lang kan ka. Katuan saan matadakas na mapan ka? Sa maysa, iti anya ko maaga po aparitan ka. Dakal ti panagdalag ko kan ka, Marco. Agyaman ak no kasta. Ang mga no mabisin kan. Itay pa'y Ala, intang arudan iti paborito ma restaurant. Terry, adaman sa ludsodak kan ka. Anya ti saludsudam Glyza, my friend. Kaeskulaam ni Marco iti high school. Saan ka di? When? Apay, nalipatam, asyak tinangalaan na iti number mo, iti kolehyo tayon. No kasta? Mapan ka di iti outing yo? Of course! Apay ka di. Pakikit-kitam to nga rod ni Marco, ha? Amang ano ti babae nga umasidagkan ko, ano? Oy na, si kakit dimot friend. Samet a babaero ni Marco Anobio. Ang bayam, siyak ti makaamo ka dagiti babae nga agpapansin kan ko na iti outing me. Agyaman naklawanay kan ka. Madunagon ak ngamin. Iti anya agapo madanagan ka, friend. Saan ka matakasta idi? Ay, jak amo. Ngam sa bali namin di agparparik na kanya. Ada ako Manong Frank. Apay nga itakalaan. Nag-overtime kami ngamin. Sa maysa, at tidog ti pila iti paradaan. Manong nga oras ang pila Itaman pa'y asan na ka nga intulod tinobyo. Ada ngamin na patag-apagnana. Kastagayam. Kung naklakit din, nag-break kayo. Di naklain tulad ni Marco. Sa balin ti panunutam, Manong. Nay, ada kang magkaya may nanakaw. Kasangsangpat na, tatang. Kahit nagatang mo ka dito yung pagatang kaw. Siyempre, tatang. Sana mabalin ang malipatak tin pagatang yo. Hello, Marco? Naimbag abigat mo, Glyza. Pasensya ka na. Saan ka pa'y lamay itulod iti trabaho. Napuyat ang kami iti outing mi. Awan parikot may papan iti dayta, Marco. Ano saklatan ti ag-commute? Narigak matlaang no may naksukunan kat napuyat ka. Ang mga no dayta ti pakadiskrasyaan ta. Ang yaman at tamawatan na, Glyza. Awan kaya. At ang ginatang ko apasarabo para kin ka. Itag kunto ito nagkita ta. Agyaman nak, Marco. Mala, kastapay nga ron. Naskan nga agsagana akon, tapno sa anak amaladaw iti trabaho. Okay. Nagananat ka. I love you. I love you too. Oh, ada ka mo, friend. Anya ti aramidam dito pagtrabaho. Saan ka kadipay anak ka out, friend? Alas 5 5:30 di out ko ita. Ganun? Ay, urayan ka nga rod diarwar. Oh,
Saan ka di pala nga gawin? Saan pa'y? Ada kayat kung ibagakan ka. Anya dayta. Ibagak to, inton madamdama, kalpasan ti trabaho. Oh, rumwara kon. Kita na kay Jerwar. Ang mga makita na ti boss mo. Awan ti pagtugaw kong ijerwar. No kayat mo. Agtugaw ka pala ang dita sofa Ha? Sana bali. Tawan mo't clean temi. Aramidak lang ti report ko para itang aldaw. Kalpasan na. Mabalintan ton ti agsarita. Apay ang masapal adi ti coffee shop ay lang ti pagsaritaan ta, friend. Wen, taado ti istorya akin ka. Maipapan iti anya. Maipapan iti girl best friend ti nobyo. Girl, best friend. What? Di mo ibaga asanan nadakamat ni Marco ti maipapan ka ni Queenie. Nadakamat na ti maipapan ka ni Queenie. A best friend na ida high school kayo. Yung ti kunana kanya. Imakar da Queenie ija Manila. Wen, nabayagan ni Queenie di Manila. Ngem imay mat iti outing me. Ket kuna nang agsublin dito'y lugar tayo. Oh, di agsublilaang. Awan mat parikot iti dayta. Amum ka di, no asino ti makagapo, no apay akayat na ti agsubli dito'y. Anyat kayat mo asawan. Ni Marco Anobium ti makagapo, no apay akayat na ti agnaed dito'y lugar tayo. Anya? Kasanulaang anong maagaw ni Queenie ni Marco kanyak. Kasanulaang ang dagiti plano mi. Anda ka di parikot mauglay sa anak ka. Ha? Tatang. Wano, ada di yung nagkinaawatan iti nubyaw. Apay mo't anay bagayo ti kasta, tatang. Saan mat ngaminan nga umumay ni Marco dito yung balay? Saan nakas hindi akanayon na ka nga itulawd manipod iti trabaho. Kwa, tatang. Okay kami lang ka ni Marco. Adula ang ngamin ti pakakumikuman na. Iso adinan masango ti mangsukon, kan mangitulot kanya. Sigurado ka? Uwan, tatang. Sigurado Glaysa, lukatam tiri daw. Apay ayaman mo. Rumwar ka, anda bisitam. Mano, ibagam apisi ak. Agsublin tulangan iti sa baling aldaw. Adda ni Marco J. Salas. Kaya't nakakano ang makita. Anya? Awanan ti adu asao. Ingkakat sangon ti bisitam. O sige. Ibagam nga orayan na klabiit, manong. Taapay pailaan. Siyempre, magsagay-sayak pa'y mata. Naimbagman ta nalagip mo tiin may dito'y balay. Pasyarin ka kumay di pagtrab-trabahwam. Ngam day off mo gayam ita. Apay ngamin adi ka nag-text kanya. Uin, takayat ka kumaasurpresaan. Ato itirigalok kan ka. Anya nga itilinaon day ta paper bag. Di mo damagan. Awatam kit di. Masigurado ka magustom da ito eh. Ang yaman na, Marco. Ano. Inarakot na kamitan, Glyza. Ngamin, ay ayatin ka. Uray siya. Ay ayatan ka mat, Glyza. Mabit lang ha, Glyza. Sung batak pa iti awag ko. Asino nga dati imawag ka ni Marco? Apay ang masapal pa ang arumwara. Kat napigsa mo ti signal dito'y salas. Glyza, pasensya ka na. Yung madda pa emergency, anas ka napapanak. Asino ayat imawag? Tigayam ko. Kasapulan na kano titulong ko. Iso anas ka na mapanak iti ayan na itamat laing. Ay ngam kasangsangpot mo laang. Saan tapay ang nakapagsarita itinabayang? Pasensya kan. Emergency ngamin. Bayam, bumawi akto iti sabaling aldaw. Okay. Agan anat ka. Agyaman ak. Sige, inakon. Hello, Tere. Imawag ka man.
Friend, umay ka iti address nga i-text ko kan ka. Ha? Basta, agawa ti umay. Saan ka maawatan? Ay naawanan ti ado sa ludsud, friend. Basta umay ka. Agawaan Ngam, Madayta, i-text ko ti lugar a papanam. Kompleto dayta, tapno mabiro ka adagos. I-text na no addakan tun itirwar ti restaurant. Wan? di ka maawatan. Ang mga no prank manin data. Ay nasaan? Basta, agawaan ti umay ti address nga i-text ko. Babosh! Anya nga tati kayat asawan ni Terry. Makitkitan ka nakatugaw iti asidag ti tawa, friend. Ti awanan pa Friend, relax ka lang. Di kagi skandalo, tapno saan ang makadlaw ti nobyom, kanti girl best friend na nga ulag. Di ko na ni Marco kanyak itay. Ada emergency apapanan na. Tagayam, agdate da ka ni Queenie. Kunak man no ang pagayam dalaan. Isu mo ti amok. Isu anas daawak itay nakitak ida amang mangan iti daytoy a restaurant. Sapay dudwa dalaan. Agsungbat dagita adto ha kanyak. Inayaban ka. Tapno makitam a mismo ano anya ter aramiden ti nobyom kanti best friend na. Ay, pangaasim Di ka agi skandalo dito ay. Urayan talangan ida ijerwar. Talagang agburburak ti darak ang makakita kadakwada. Ay na maawatan ka, friend. Ang kontrolam ti bagim Panunutan pa ana imbag ti aramidem. Agyaman na, temay ka, Marco. Nabayagan asaan ta arimuan. No saan kami siguro nga imakar iji Manila. Ang mga no... dito emergency, pagbaga Marco. Sino dahil a babae, Marco? Glyza, apay nga da ka dito eh. Ibagam kan ko no asino Marco. Queenie, iso tinobyak. Nobya na kalagayam. Ngam no agsasao ka kasla agasawa kayon iti best friend ko. Panagkunakat nas kan abagbagaam ti best friend mo, Marco. Ngamin, di na amo ti pagluglugaran na. Ops, ulitak man na. Saan kayo pa'y anak kalay sa akin ni Marco? Kaya't asawan Sumardeng dita. kan, Queenie. Di mo ko mapagsawan iti kastat tinobyak. Noan niya ti panang respetom kanyak. Iso kumamat ti panang respetom iti nobyak. Glyza, pasensya ka ni tinaisawang ni Queenie kan ka, ha? Nasaysaya at siguro no ag-cool off tapay lang, Marco. Ha? Iti niya aga po. Amo ka napatagkan ka ti best friend mo. Maawatak magdayta. Ngamjak kayat adumtang to ti aldaw. At ti best friend mo pa ti agbalin ang kaagaw ko. Awan ti call off ang mapasamak, Glyza. Noan yaman ti nakita mitay. Biktima lang. Timbaga na kanyak. Kat itulod ko lang iti may sang ospital. Tama sakit ni nanang na. Jak impagarop. Nga iti dayjay gaham a restaurant ti papanan mi. Anya, Di kagdanag. Liklik ako ni Queenie. Marco, saan mat amasapol aliklikam ni Queenie? Di kanyak laan. Kitaan niyo kumati limitasyon niyo kas at pagayam. Aglalo, kat addaan kan iti nobya. Pasensya ka no nasaktan ka, Glyza. Ikarik, sana na maulit. Nangagkuhatin nagsaritaan nyo ka ni Marco itay, Glyza. Di mon ipalagi pa'y dayta. Tamasaksaktanak lang. Ay, panagkunak. Kaya't pagbabawyan na tinobyom, tinaaramid na. Sa maysa, inulbudan laang matgayam ni Queenie. Agpada kayo lang a biktima dito'y friend. Isu ano siyak tisika. Ikampay iti may sa agundaway tinobyom. Friend, Panagkunak, saan ang maaramid ni Marco ti kasta? Ngamin,
Ni Queenie mo iti mga aramid iti wagas tapno agkadwada. Ni Queenie ti dakkel ti panagusto na iti best friend na anobyom. Terry, Anya nga ro ti maramidam friend ket inulbudan mat nga ro ni Queenie. Basta may siya lang ti maibagak ilaban mo ti ayan-ayat yo ni Marco. Di ka agpaabak iti desperada a girl best friend na. Agyaman ak tayo manugot ka nga kita ta, Glyza. awan anyaman na, Marco. Ore siya, kaya't kumot nga ornosen ta ti amin. Pasensya kan. No kas di tinagbalin a reaction ko, idi nakita kayo iti best friend mo iti dahi a restaurant. Ngamin, amok ana sursurok pa ng best friend ti pangibilbilangam kan kuana. Pasensya kan, Glyza. Jack ingagara masaktan ka. Ikarik, saan nakto ang maagaw ti uray asino kan ka? Agyaman ak no kasta, Marco. Kalpasan day ta pasama, sana na nagpakpakita ni Queenie kanyak. Tidamag ko, nagsublin ijay Manila. Numay papanmet kada kami kini Marco, nasaya at latta ti relasyon mi. Plano mi meten ti agkalaysa iti kabiitan a panawen. Alakastan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Glyza. Agyamanak iti daytoy apakasarita ang pagayam Glyza. Ala, kaplawan kayo iti umadanin a kalaysayo. Ket sapay lakuma tagtutuloy ti kinatibkeryo ken kinapudnuyo iti tunggal maysa. Tapno agtutuloy met ti kinaragsakyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti tinagan Aglaysa, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, kiniti direksyon, Virgie Paglay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinaga na Glory, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Longley, problemak ti asawa, gapo iti trato na kadagiti dua nga anak mi. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Glory. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Lakay, apay ngamin adi mo kaya't apagtrabahon dagiti anak ta. Imbes ko maatumulong da kadagiti trabaho mi jay talon. Saan mat? Taday talag cellphone ti amuda. Bayam ka dilatay dan bakit? Kabalak matiag trabaho. Bayam at ipanagadal datin tunarenda. Win angam saan mat nga rod nga adal ti aramiden da. No di kat ag cellphone. O, kitaam ni Dalia. Idi pay laubing, insurok kadagiti trabahon dito'y balay. Nagagat itan at tumultulong kanya. Saan ta na pagapaan day tabanag? Nuko nakasaan mo apagtrabahon ita? Saan? Mawatang. Apay ngamin aya, tadi mo kaya't apagtrabahon ida. Anya ti makagapo. Ibagaman. Diyak kaya't amapadasan dati rigat ko idi ubingak. Kakaasyak apagtrabahon day ti talon. Ipaawit na kanyak ti kaban-kaban nga irik. Nga uray diyak kabailan nga awitan. Saan mo mat ida aparigatan? Ipatrabahom laang kadakwada at ikabailan da nga aramiden. Kabalak pa iti agtrabaho, panakmay. Ala, makaammo ka man laangan. Jonel, tangay si kamot ti inauna, kan 16 matan ti taon mo. Kabailang matan ti tumulong kinitatang mo ijay talon. Mapan mo tulungan ni tatang mo, takaasimat. Ay, diyak kaya't nanang, mabanugak. Nagdakkel tabagi man ako.
Ngam di mo kayat abannugan. Anya nga iti kayat mo nga aramidan. Mangan kan maturog. Sana kayat ni tata nga mabanugak, nanang. Isuasaan da ko napilitan na mapanijay talon. Kat, saan kayo amaasyan kin ni tatang yo? Nga isula ang tagtrap-trabaho? Kabalan ka numot ni tatang? Uray pa'y ibaga na akabaalan na. Tulungan nyo lata at akaasimot. Saan na nga rod akayat nga agtrabaho kami? Tagulit kayo mat. Anak, aldawan, ingka mangisaangan ta dapat aramidak. Wen nanang. Imbagpay kan ka, tamatulungan nak iti trabaho dito'y balay. Siyempre, masyanak mat kada kayo. No trabaho yo amin. Sa anak matakas la kadamanong nga awan amuda at trabaho. Saan mo idaatultuladan? Tama diti sadot anak ko. Wen nanang, saan kayo ang matanagan? Takanayon kayo at tulungan kadagiti trabaho yo. Nasaya at ngarod no kasta. Bakit? Masapak ang mapanijay talon na. Isarunong tulangan ti balon ko. Agkape-kapay Saanin? Sayang ti oras. Sumingising ton jay init. Napudot ton no agarado ak. May mete agarado no kastoy adipay simingising ti init. Ay nalakay, sobra mo ti kinagagat mo. Inton ko nagsakit ka. Para kadagiti anak ta ti araramidak. Tapno daw sa rendang agadal. Ipalubos mo kumangamin at tulungan da ka. Dahil ta ka di man ti pagsubangan ta. Mapanak man laangan. Nakaluto ako. Apay akas lama ditirik nak. Impilit ko tibimangon itay. Uray maditirik nak. Takunak no maikat matlaang. Ngam kaslaki markaro. Ay, kasla maulawak. Kan nagsakit to ulok. Itog ako man pa. Good morning, nanang. Good morning, mat anak. Nakariing kagaya man. Apay akas ta tila ngayo. Maulawak anak ko. Kan nasakit to ulok. Dapadapan kayo man? Ala, nabara kayo. Masapul nga agtumar kayo iti agas. Sapay awan agas nga istak ko, anak ko. Inak gumatang ija store, nanang. Alaman nga rod, anak. Mapan ka mangala iti kwarta iti wallet ko. Sige nga rod, nanang. Panawan kayo, pay. Kasanugayam ni Lauro. Diyak maituludan iti balon na. Ay, kaasimat na asawak. Inakriingan ti may kadwa nga anak ni. Taiso ti ibaon ko amang itulod iti balon ni Lauro. Miller, Jonel, bumangon kayo di tanta ni Aldawan. Bumangon kayo. Apay ka di, nanang. Apay ka na, nanang. Kaya't may pa'y ti maturog. Saan na kami kumamot ang disturbon, Ay, nagmayat lakit din ayat ti biagyo. Saan ang mabalin kanyak ti kasta? Miller, sikat ti mangitulod iti balon ni tatang mo. Kat sikamot, Jonel. Sikat ti mapanmanggaik iti pagmulaak iti karabasa. Maditiriknak. Iso ada kayo pa ilaang timang trabaho kadak iti trabaho. Ura italaang. Kayat nanang, ipulong ka kinitatang. Sige, mapan kayo agipulong kinitatang nyo. Kaya't yung kadita panawan kayo, kat makaammo kayon iti biyagyo. Nidalya laang ti isurot ko. Nyamot to ni nanang. Bumangon kayon kunak na eh. Didak urayan ang makapunto. Ta mga nubuyatan kayo iti danom. Adtuyan ti agas yun, nanang. Agtumar kayo. Agyaman na kanak ko. Naisagana yung kadin ti balon ni tatang. Siya kung ti mangipan iti balon. Sigurado asaan manen nga agawit day jay. Imbaon kon dagiti kakapsat mo. Agdalos ka laangan dito ibalay. Ay, imbag man ta na ibaon nyo ida. Nagungutak Imbagak apanawan ta ida. Dengganda kamat gayam, nanang. Ni tatang lang amin ti saan ang mangayat nga agubrada. Anyan tulangatan ti pagbambanagan dagiti kakapsat mo. Nukas jay dalatan.
Asino tinagkuna abaunem dagiti anak ta, Glory? Lauro aguri-gurak. Asino nga'y timang trabaho kadagiti trabaho no saan nga isuda. Uray italaang agsakitak ng trabaho da. Inton maminsan, uray saan mo ama trabaho dagiti trabaho. Siyak tulatan timang trabaho. Basta saan mo idang nga ibabaon. Takaasi damat. Si Kati Kaasi, saan nga isuda? Kabalak matiag trabaho. Masikuranak amang kitkita kadagiti anak mo anak kailadlatan ngagmalmadam. Inton masurunak, panawan kayon tamakaamu kayo matan. Unay ka matan, Glory. Kaslaawan pa nang ipatag mo kadagiti anak ta. Tandaanam adda obligasyon ta kadakwada. Wan, ngem nalabas tar aramito. Kaya't kulang mat nga agbyag da naragsak. Asaan da maparpariga? Saan akas idi ubingak? Amabutengak iti day ditatag. Tano saan nga agtungpal iti kayat na, bautenak. Naranggas unay kanyak day ditatang. Katwan tasaan mo mat ngamin apudpud no nga ama. Huston, diyak kayaten alagi pan tinaglabasak idi ubingak. Tinapatag kanyak ita. Saan ang mapadasan dagiti anak ko, tinapadasak idi. Nanang, imbag man ta nakapasyar kayo. Kumusta kayon? Nasaya at mo't anak ko. Diyak mo't mauray nga umay nakpasyaran. Di siya kon timang pasyarkan ka. Ay napasensya kayo, nanang. Nagadumot ngamin at trabaho. Diyak mapanawan to'y balay. Mas daawak mo't nga biniti asawam. Aging ga ita dadakkel dagiti lalaki nga anak yaw. Di na mo't ida pagtrabahuan. Day tati pagsungsung-batan minumaminsan, nanang. Diyak amo no anya ti ibagak iti asawak. Tapno mabaliwan na ti kas di akapanunutan na. Kasaumlatan dagiti anak yaw at umulong da iti trabaho. Inaramid kon day tananang. Ngem agungot ni Lauro. Kabaelak met abaunan ida. Ngem kontraan nakmet ni Lauro. Ay oo na yan ti asawap. Naparigat ngamin idi ubing. Iso nga ita, di na kayat amapadasan dagiti anak na ti agrigan. Nagpailyak kita. Inak gumatang iti mausar iti talon. Agpakuyog kan kadagiti anak mo, tapno adda kadwam nga agbagkat kadagiti gatangam. Saanen, saklatan. Mangarkilakon iti tricycle. Ala, makaamu ka. Tangay di mo mo't kayat ti matulungan. Diyak amo no anyat klase ti panagpampanunot mo. Agtalna ka. Kaslamot awan panunot kun iti daytang ibagbagam. Ay, diyak amo kan ka. Sapay ko mata saan mo apagbabaw yan iti udi na. Ti kasta pa nang spoiled mo kadagiti putot mo. Ang mga nusikan to ti agbabawi iti kasta nga ugalin. Awan pa nang ipatag mo kadagiti anak mo. Kagura da kan tulakit di, nubumakit ka. Nasingpet ni Dalia. Iso ti pudno amang ipatpatag kanya. Tamunak atulungan itirigat ko. Patsyak adinak to kagura. Talimpyo ti panagpampanunot na. Tsaka mukin ka. Panawan ka man langan. Ne, nanang. Apay kasta ti tsuray. Kas kailan na bambanog. Ay, nagtartarayak nga imbay di ti balayaw. Ay, agdi na magdita paradaan di tricycle, ti panakadisgrasya ti asawam. Ay, nadungpar ka no ti tricycle ang nagluganan na itay. Ay Diyos ko. Sa dino ka nung nga ospital ti ayan ti asawak, nanang. May samad nga ospital ti adda dito'y lugar tayo. Di ije ti papanam. Sige nga rod, nanang. Ten nakitaan ti asawak. Dito'y kayo pa'y labalay. Tapno adda kadwa dagiti apo ko yun. Ewan, awan pagdanagam. Mala, ingkan. Ay nalakay. Maputad ka no ti gurong mo. Naparpar ka no ti tulang na. Kat saanan amay salbar dagiti doktor ti may sasaka. Sana mabalin bakit? Kasanwa ka makatrabaho nga Lumaputad matanti may sasakak. Bakit? Saan da ka din ang mabalin a remedyoan? Kinasarita kon dagiti doktor. Detala ka no ti remedyo. Ti panang putad day ti saka. Kasano pa itaan?
Sana ko na makatrabaho. Imbaglakit din, tati nakabangga kada kayo ti agastos dito ospital. Dayta kano lang ti maitulong da. Tapada tayo matla amarigrigat ti nakabangga kada kayo. Unay man tandi kaso yan nagbanagak. Jack maklon da ito'y. Agyaman kakit di alakay. Takas tala ang tinapasamak ka na. Iso aswerte ka pa ilaang lakay. Itatakas tan tinagbanagan ni tatang. Kasanon tibiyag tayo. Damagak man kada kayo. Nuan niya ti kasayaatan ng aramidan tayo. Tapno saan tayo nga agbisin. Nanang, kinapudno na. Idinsang pat yun ni tatang ang nakasaklay. Pirmi ti asik kin kwa na. Diyak kayatin nga agtrabaho ni tatang. Siya kung ti agtrabaho iti talon. Tulungan na ka, Miller. Una, Manong. Alangan mo't ani tatang. Katpilay nga rudan. Agyamanak numaasi kayo iti amayo. Tulungan dak amangan dingay iti amayo. Takas laawanan patag tibiyag na kenkwana. Itatanaputo dan tisakan na. Sige, nanang. Mapantayo nga ron iti silidyo. Takasarita tayo ni tatang. Ibagatakan ko na, Manong. Tadatamot ti agtrabaho iti talon. Amangan no iso ti may sa pagladladingitan na. Tapampanunutan na. Asaanan ang makatrabaho. Huwag ngagpaiso, nanang. Ang mga no pampanunutan ni tatang amarigatan tayon. Alangaron, da kayo ti mangay ayo kenkwana. Takaasiman. Lakay, kadwak dagiti anak na. Anak ko, kasanupay ti biyag tawitan. Saan kayo na may paayan itinanamay abiyad? Tagastuyak matan nga amayo. Tatang, saan kayo nga gladingit? Ipatpatag da kayo unay. Da kamin kini Miller ti agtrabaho iti talon. Saan ka di, Miller? Un tatang. Ah, Masyan kami unay kada kayo iti kastaan nagbanagan nyo. Saan kayo amadanagan? Tasaan da kayo abaybayan? Saan ko apinilit idalakay? Iso dati nagdisnudo nga trabaho. Gaputapat-pat ganda ka dagiti anak ta. agyaman ako na kada kayo, anak ko. Sapay ko matamawatan ta nga amayo. No sana ka nagbali na kastoy. Ikarigatan kayo ko mga ipayan iti nanamaya panagbiag. Ngam kastoy ako na. Marigatan ako nagtrabaho. Dadakkel kamin tatang. Isuada kamin ti agtrabaho. Pakawanan da kami kuma. No saan mi anapanunot ti tumulong kada kayo idi. Pakaragsakak namin. No makita ka saan kayo amarigatan. Iso nga ita tatang. Da kami matanti agtrabaho para kada kayo. Nagagatitan nga agtrabaho dagiti anak mi Mr. Lonely. Kung kunak pay kit din itinakam ko nga inuray dapay nga adda mapasamak iti amada sada maasyan iti daytoy. To'y pagayam mo, Glory. Agyaman ak pagayam Glory iti daytoy apakasaritaam. Naasyan dagiti anak yu iti amada. Ket isuda met lang tinagboluntaryo nga agtrabaho. Ket kada tayo mat anagan na, saan anasayaat nga ispoil den ti anak. Tay kunada nga ruden, amin analabas, dakas. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti naga na Glory, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Samir Chanfing. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.
Agyaman kami ting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Karen, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naawi sakmet amang ibinglay iti kapadasak iti biyag. Barang makaipaay iti adal kadag iti padak adumdumneg. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Karen. Dito yung program tayo. Dear Mr. Lonely. Ay na! I'm so excited, friend. Apay anak ko namday ta, friend. Una, gaputa manulangin nga aldaw, kat mapantamat ten ijay syudad. Ijay tantong agadal. Siyak, Jack amo no ma-excite ako no saan. Ngamin, italaang amaya dayo ak kadananang kantatang. Di ka madanagan. Mairwam tanto matlaeng. Sa bagay matkit di Kat, naisaganam ka di amin nga awitam ijay pagyananta? Oh, sure! Siyak pa'y matikunam. Hindi pa'y lang napalabas alawas. Naisaganak amin ang dagiti usar ko. Ti pa nagpasyudad talaang, ti ururayek. Nasayaat nga rod no kasta, friend. Karen, anak ko, agan-anad ka kumaijay syudad, ha? Uwan nanang, di kay madanagan. Damong pa'y latimapan ijay syudad. Iso anas kan ti dublay apanaganad, anak ko. Uwan nanang, Liklikam kumati makibarkada. Nang runa kadagiti saan anasaya at ti aramid da. uwan nanang, awan ti pakadanagan nyo. Ni Francis agayam ko manipod ubing, isulat ti gayam ko aging ga ijay syudad. Hoy, friend. Among ka di? Kanayon ka amadlaw ni Benji ang nakakita kan ka. Ha? Kanayon na kaming mingan. Anya? Panagkunak, gusto kan ka na Benji. Ay na, nukas kan kwa na ti makatuluyam. Uy, sana all. Shh! Sumardan ka man si ka Francis. Amangan no adda makangagkan ka. Nakababain. Anya ka maten. Francis ka tinagan ko anya. Ala, Francisca no Francisca. Basta sumardan kan. Wala, mangantan, friend. Ay, mangantan na talaga. Tali, mabisbisin ako, sika. Itay pang akit kiraos ti tiyan ko. Kat, di kamot ngamin mangmangan iti bigat. Talaga mabisin ka Naimbag nga orasyo ado Awanan ti bakante alamisan. Mabalin ka diti makisango kada kayo. Ha? Wan, ayos lang. Ay na, ang pogi mo naman. Ay, jak samot ten mangan. Ngamin, nakita ka lae. Ay na, napsuga koan. Anya? Si kakit dimat. Ala, mangan tayo nga ruden. Ay na, maragsakan ako na para kan ka, friend. Apay anak ko ng tikas na. Gaputan na gwapo ni Benji asutur mo. Sutor nga ibagbagam. Saan mat nga agar-aram kanyak day tao? Ay na, friend.
Agaram to dayjay kan ka. Anya kumangay tiga punang alaan na ti cellphone number mo. No awan pa naggusto na kan ka. Si ka talaga. Tila ibagbagam. Alakit din. Mapantan ijay classroom. Manulaangan a minuto. Mangrugin ti klase tayo. Uy, sus! Amo ko noon niya ti kayat asawon da pa nagis-isem mo, friend. Ha? Uy! Itay kapailangan palpaliiwan anya. Nakaisam kalata amang kita iti cellphone mo. Anya? Uy, amok Katetex mo ni Benji anya. Si kakit dimot. Basta umisamak. Wano makita man nakaragrag sakak. Ni Benji ti kanayon mo nga ibaga ang makagapo. Katun, Matt. Ay na, aklunam ngaminan, friend. Naggasat ka. Ngamin, iti kinado ti babae. Sika tinagustuhan ni Benji. Anya? Hoy, ang mga nalipatam. Imay ta dito yung syudad tapno agadal. Saan ang maki-boyfriend, anya? Wan, pudno nga agar-aram kanyak ni Benji. Nga mabuto nga kadananang kantatang no maamwanda. Maki-boyfriend ak to, no nakaturpo sa kon. Saan pa'y nga ita? Napudno ti panagayat ko ken ka, Karen. Benji, Ikari, saan ka nga agbabawi? No bilang taklonem ti panagayat ko ken ka. ngam Benji. Jack mailibak. Nga adamot pa nagayat ko kan ka. Ngam, mabuto nga ngamin ka nagitidadakkel ko. Awan ti ron ba nga pagbut ngam, Karen? Ngamin, saan namat akayat asawen? Ano aklunen nak? Katagdan natan. Aklunen nak. Agpin natagta. Ken ituloy ta ti agadal. Duata nga agarapaap para iti masakbayan ta. Ay ayaten ka unay-unay, Karen. Kat sapay la kuma, takas takamat kanyak. Anya? Inaklon mo ni Benji, friend? One friend. Mariknak mo't anapudno ti panagayat na kanyak. Iso nga inaklon kon. Kan may sa, nabayagan niya agdat-daton kanyak ni Benji. Ay na, sana all talaga. Ay na, sapay la kuma. Tada kayo lata aginggat kanibusan ang tinubuang. Iti kasta, happy all the time. Anya? Hoy, sumardeng ka man si kabakla. Awan at talaga tinasaya at arumwar di tangiwat mo anya. Apay, dagas ka diti imbagak. Adda kayo kuma aginggat inggana. No di mo kayat. Di saan laeng? Anya? Umay kakit din ija kusina. Nakaluto ako, iti pamigatan ta. Mamigatan Benji, sa dino ti papananta. Nabartak taon na yan. Itulod na kuman iti boarding house mi. Sigurado nga urayan na ko ni Francis agayam ko. Adala papananta. Di ka madanagan. Siyak ti makamukan ka. Aha. Sa dino? Basta sumurot ka lang kanyak. Saan ka baybayan? Kaya't konti maturog. Kaya't konti aginana. Panghasim. Itulod na kuman. Adahal naman tirabi Di ka madanagan ko, nakmet. Makainana ka iti husto iti papananta. Ay, jak amon wanya ti ibagakan ka, friend.
Kanya ti aramidak ita. Mariribukan hak. Kasanon, numaamuan da nanang kantatang daytoy nga inaramid ko. Katanyangay! Saan na may sublit inalpas ang napasamak? Ay, nuapay ngamin anapan ka na ginuma. Nagdala ka kini Benji. Gaputamok adinak baybayan. Ngamjak namnamaon agun dawayan na tipan nakabartag ko. Anya? Hoy, awagan man di alalaki. Siya ti makisarita kan kuana. Dayta ti parikot ko, friend. Ngamin, jak mo tan makontak ti cellphone na. Anya? Anya ka di day nga inaramid mo, anak ko. Impagarup mi metlakit di no igagaid mo ti panagadal mo. Agam saan mo't gayam? Tatang, nanang, pakawanan dak mo ma. Ay na anak ko, pinanunot mo kumadag itirikat mi iti amam nga trabaho. Tapno laang adda busbusam iti panagadal mo. Ngamapay akas ta tinaramid mo. Nanang, Hanggang panyangay nga raw. Awanan ti maaramidan tayo. At taditan. pakawanan nak nanang. Sumardong nakpailaang iti panagadal ko. Kat, ti amat ti sikog mo. Di kay madanagahan, tatang. Nakasaritak ni Benji. Nagawid lang ijay lugar da. Umay tumutlaang, tatang. Nasaya at ngarod no kasta, anak ko. Hello, Benji. Hello? Sino dito eh? Ha? Di na ka di maibusesan? Siyak na ito eh. Ni Karen. Kasta? Sige. Kumawag ak tulangan ito maminsan ha. Magumiko makita. At ang amin napatag nga raramitan. Bye. Anya? Mabiit lang. Benji! Mabiit lang! Karen, anak ko. Nangag ko ti saritaan nyo itay iti kayan ayat mo iti cellphone. Nanang, Anak, di mo pilitan no di na kayat nga itakder ti dayaw mo. Amok amarigregatan kan, kapo iti panang pilpilit mo kan kuana. gusto kayo, nanang. Ngam ay ayatak ni Benji. Kat amok, akas jaymot kanyak. Nagbidot ka, anak ko. Ngamin, no napudnukan ka ti maysa lalaki. Idinaamuan na amasikog ka. Ad-ad ako mga ipakita na kan iparik na ti panagayat na kan ka. Ngam saan? Takala at latan anak po kaw. Agasam tadi nakapay kayat akasarita. Nanang, Iso apang ngaasim anak ko. Di mon pilitan no di na kayat. Tiawanan bayin na lalaki? Kalpasan ti amin. Basta nagpukawlatan akas lasot. friend. Hoy, pagarap ko matlaki din no napudnukan ka di lalaki. Ngam saan mat gayam? Buhay! Ay na! Uwan nga rod, friend. Nagtalaga kan ko na. Gaputa manumutan abulan niya agayan ayat kami. Ngam nagbidutak mat gayam. Hay! Ket! Anya nga iti planom ita, friend. Naskan atakderan na kayo, iti agbalin nga anak yun. Uwan, friend. Aramidak ti amin. Kan adamat karbangak kan ko na, no bilang laang. Anya, friend. Nakasagana ka din? Uwan, friend. Mapantangarudan Ano? Mabitlaeng. Amom ka diti hustong address ni Benji? Uwan, friend. Masigurado ka husto na ito inted ti may sa amakam-amo kan ko na.
Nasayat nga rin no kasta. Ala, mapanta nga ruden. Nak! Tao po? Tao po? Awan sa hamat tao, friend. Amangan kidimat no sa bali tinagturungan ta. Sa anak nga agbidot, friend. Dito'y nga agnanaad na Benji. Ha? Magandang umaga sa inyo. Sino po sila? Oh! Tagalog pala ka? Shh! Friend! Ay, pasensya kayon. Kunak ngamin no Tagalog kayo. Anya ti masapul yo? Kwa. Saludsudan mila ko, ma. No dito'y kadi nga agnanaad ni Benji. Wen. Ditoy. Anya ti masapul yo iti asawa? Anya? Asawam? Kunam? Wen. Saan kami pa'y matkit di anak kalaysa? Ngam, adan anak mi. Anya? Ala, umunag kayo. Taidya ti pagsasaritaan tayo no anyaman ti masapulyo kan kuana. Pasensya kan ading. No adaman nagbidot ni Benji. Saan na siya? Kan maysa. Awan ti amok maipapan kada kayo. Anya? Kinapudno na. Sakbay ang nag-enroll ni Benji iti pagadalan. 5 abulan ti anak mi idi. Iso anjak amo tinapaspasamak iti nagbaetan niyo. Ngamin, nalaing ni Benji nga agilimad. Dayta ti pudno. Anya? No kayat yo. Urayin niyo asumangpat ni Benji. Agsarita kayo. Ngam, okay lang kadikan ka, sis? Okay lang ang kanyak. Ni Benji ti ama ti anak ko. Ngamjak kanunungan ti inaramid na. Ngamin, amok tirik nga ti maysa nga ina. Nga awan ti ama at tumakder para iti anak na. Agyaman kami no kasta. No kasapulan atong pang. Awan problema kanyak, Karen. No day ti wagas. Tapno maipariknam kan ko anat ti saeng nga impaay na kan ka. Karen, apay nga da kayo dito eh. Saludsod ang pailaong? Naapay nga anda kami dito'y? Awanan ka itibain! Karen, Ulbod ka? Apay nga inlimad mo kanyak? Ti kinapudno nga adamod gayam kadandanam. Kan adamod gayaman anak yo! Saan lang asyak ti linukom? Nudekat ng runa ti ina ti putot mo! Karen, Awan konsensyam alalaki? pakawanan na Karen. Di kagdanag. Suportarak tagbalin nga anak ta. Sanan? Narigat man para kanyak at tumakdar kas amakan ina. Ngam takdarak. No adaman ti isuportam iti agbalin nga anak ko. Isuportam laangan iti anak yo kini Jonah. Nasakit ti inaramid ni Benji, ngamnasken nga aklunak, para iti imuna a pamilyana. Impas nga iko ti anak mi, asan apulos a nagparang ni Benji. Intuloy ko ti panagadal ko aging ga nakaturpusak, ket iti agdama, natalged matten ti trabaho, ket naragsak kami matten iti anak ko. To'y pagayam mo, Karen. Agyaman nagpagayam Karen iti daytoy apakasalitaam. Awan ti imposible iti kasken ka akabaalan nati tumakder kas ama ken ina. Ala, sabay la kuma, tamam-amom tumet ti lalaki, apara ken ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasalitaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti naganak Karen, manipod probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear
Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran, kaniti direksyon Virgie Paglay. Computer recording technician Michael Lugitan, ken musical scoring Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag na oras kada kayo amin.